Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçer. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Yanımda filmin oyuncularından Barış Arduç var. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Son dönemlerin aranan jönü diyebilir miyiz acaba? Teşekkür ederim, çok naziksin. Genç kızların sevgilisi. Projeye dahil olma sürecini öncelikle dinlemek istiyorum. Zaten Kiralık Aşk'tan gelen bir birliktelik vardı yönetmen ve oyuncu anlamında. Sinemaya adaptasyon sürecinde nasıl bir aşamayı izlediniz? O da o süreçle alakalı aslında. Diziyi çekerken Elçin'le beraber hani bir şeyler daha yapalım, hazır böyle bir enerji varken ve insanlar seviyorken de bir düşünce içindeyim. Şenol da o enerjiye dahil oldu. Geçen sene bu fikirle başladı. Sonra işte Buğra Gülsoy ve Erkan Ersezer'le beraber elimizde somut bir senaryo oldu. Gayet de keyifliydi ve o yüzden çekelim dedik neden olmasın diye ve çektik. Çok da eğlendik yani. Mert karakteri nasıl birisi? Mert biraz bencil. Hayatının belli dönemini yalnız yaşamış ve bu hayatındaki birçok başarıya yalnız ulaştığı için bu bencilliğinin kaynağı o olsa gerek. Mutluluğu kendince formülünü bulup o formül üzerinden bir dünya, bir kurumsal bir şirket kurup oradan parasını kazanan bir arkadaş. Ama daha ulaşamadığı, daha keşfedemediği bir sürü duyguyu hayatına giren Ada ve Tarık karakterleriyle keşfetmeye başlayacak. Biz aslında sana Ömer'le alışığız. Şimdi hani Mert'e alışabilecek miyiz? Benzerlikleri var mı hiç aralarında? Hani Mert daha böyle dışarıda soğuk, içeride romantik falan birisiydi. Şöyle bir handikapı var. Ömer'le alışmış olmak 70 haftalık bir serüvenden başlıyoruz. Her hafta insanların evlerine ziyaretçi olmakla alakalı bir durum. Ve tabii ki çok sevilmiş bir işin içiydi. Bir de aynı couple. Evet bir de o. Yani aslında bizim Elçin'in ilk baştaki en büyük kaygımız oydu. Beraber 70 hafta Ömer Defne oynayıp sonra tekrar aynı partnerlerle böyle bir işin, böyle bir serüvenin içinde olmak, yönetmen de aynı. Ama işte dediğin gibi yönetmenin aynı olması o ayrımı yapmamızda çok büyük etken oldu. Biz bazen ister istemez acaba çok mu benzedi diye düşündüğümüz anlarda Şenol hep devreye girip abi saçmalamayın gayet iyi, hiçbir şey yok, benzerliği yok deyip motive edip bir şekilde ayrıştırdık. Dün ekiple beraber film izlendi. Kaba montajı Şenol Hoca sağ olsun bizi de davet etti, baktık. Ben ayrıştığına inanıyorum yani. Film aslında romantik komedi türünde olmasına rağmen aksiyon sahneleri de var ve sen gene olayları ele almışsın duyduğuma göre. Evet, adrenalin bağımlılığı olduğu için böyle ben yapayım mı diye bir durum oluyor. Offroad sahnelerini çekerken bir deneme sürüşü gibi bir şey yaptık araçlarla. Yani kolay deyip o işi profesyonel anlamda yapanlara bir saygısızlık yapmak istemiyorum tabii ama becerebileceğimi düşündüm ve becerebildik. Sonuçta biz orada bir yarış haline değildik, bir film çekiyorduk yani. Altından kalktık. İnanmak başarmanın yarısıdır derken galiba öyle. Bir ara şey olmuş çünkü hani seninle iletişimleri kopmuş ve sen çekime devam etmişsin Şeyde o kamerayla. sürat teknesiyle Boğaz'da bir şey çekerken yani telefon telsiz irtibatı bir anda koptu. Artık telepati mi diyelim başka bir şey mi bilmiyorum ama galiba dönmeliyim, galiba hızlı gitmeliyim diye güzel de anlaşmışız. Kendini açtın iyice orada. Galiba evet, enteresan bir şey oldu. Heybeliada'da da çekimler olmuş, çok nostaljiktir diye umuyorum. 5 gün oradaydık. Ben bu arada hani kendi kusurum olarak söyleyeyim, İstanbul'daki adalara çok fazla gitme şansı bulamadım. Daha doğrusu hani gitmemiştim daha önce. Bir tek Burgazada'ya gitmiştim. Bir de bir çekim için Büyükada'ya ama hep bir andı onlar yani oraya bir o adanın havasını soluyamadım. Evet. Filmle beraber Heybeliada'da bir 5 gün geçirme şansımız oldu. Gayet keyifli, sakin, dingin. Enerjisi falan da gayet güzel yerler tabii. Şimdi siz dizi setinde Elçin'le beraberdiniz ve bambaşka karakterlerde yer aldınız. Şimdi sinema setinde bambaşka karakterlerle sinema seyircisinin önünde olacaksınız. Size diğer karakterlerle alışmış ve aşina olmuş insanlar böyle bir soğuyacaklar mı, bir şey olacak mı diye bir korku geldi mi hiç? Yo hani soğuyacaklar mı diye bir endişem olmadı. Sadece durum var, iyi tarafından bakmak lazım. Yani Elçin'i de beni de daha önceki işlerimizle beraber sevip ve couple olmamız hoşlarına gidiyorsa böyle bir projenin içinde. Dolayısıyla hani demek ki bir arz talep durumu var. Bunu nasıl insanların da seveceği, bizim de içinde olmaktan keyif alacağımız bir hale getiririz diye düşünüp böyle bir filmin içinde olduk. Dolayısıyla hani kaygılar sadece aynı olmak, aynı şeyi tekrar etmekle alakalı. Yoksa beraber bir şey yapma fikri iyi de anlaştığımız için. Dinamikler, alışılmış dinamikler var ya filmde. Şimdi onlar değişince acaba nasıl bir etkisi olur diye merak ettim ya. İzleyip göreceğiz. Bize yansımaları hep güzel oldu. Umarım izleyenlere de öyle olur. Cengiz Bozkurt da var bu arada. Cengiz abinin onunla varlığı çalışmak nasıldı sizin için? müthiş bir şey yani. Acayip profesyonel, acayip komik. Çok eğlenceli, çok enteresan bir dizi Cengiz Bozkurt. Hatta gülmekten çekemediğimiz bir sürü anlar da oldu.
Cengiz Bozkurt'un filmimizde olması bizim için çok kıymetli. Yani belli bir ölçüde çok önemli yerleri de sırtladı Cengiz abi haliyle. O yüzden hem güven veriyor hem beraber bir şey yapmak iyi de hissettiriyor insana. İyi ki var. Özünde de komik olan nadir insanlardan, yani komedyenlik yapmak başka Aynen öyle. normalde Evet, pozitif ve şey olmak. Şimdi Mert bir projenin içerisinde yer alıyor mutlulukla alakalı. Biz de şimdi modern insanlar olarak koşturmaca içerisinde, iş içerisinde sevdiklerimizi unutuyoruz, kendimizi unutuyoruz. İşte yaşam koçlarına gidiyoruz, psikoloğa gidiyoruz, terapistlere gidiyoruz falan. Böyle bir toparlanmaya çalışıyoruz sürekli. Sen nasıl bakıyorsun bu olaya modern insan olarak? Yani bir takım destekler almak gerekiyor tabii toparlanmak adına. Ama tam detaylı olarak bunu bu kadar düşündüğümü söyleyemem. Çünkü hep bir hengame bir koşturmacı işindeyiz. Bir şekilde kendimizi mutlu etmek için bir sürü uğraş bulmaya çalışıyoruz. Ben kendi adıma sporla bunu sağlamaya çalışıyorum. Galiba en büyük desteği de hem sevdiklerimden, ailemden ve spordan alıyorum. Şimdi müzik kanalıyız ya, sana bir de müzikle alakalı sorular sorayım. Spor yaparken ne tür müzikler dinliyorsun diye ani bir geçiş. Spor yaparken ne tür müzikler dinliyorum? Özellikle dinlediğim bir listem yok. İsim söyleseniz, sorsanız onu da söyleyecek durumda değilim. Öyle bir arşivim de yok. Ama tabii ki daha ritimli, daha tempolu şeyler dinlemek iyi geliyor. Olsa gerek yani. İnternet üzerinden de bahsetmek istiyorum sana da, Elçin'le de konuştuk. Artık hani Masum, Fi, 700 gibi böyle bir hani serüven başladı. O öyle bir alanda da yer almak ister misin? Daha özgür, daha farklı bir senaryo dünyası. Çok çok istiyorum. Yani şöyle ki birçok yerde de aslında bundan bahsetmiştik dergi röportajlarında falan da. Dijital platform oyuncunun elini güçlendiren, biraz daha özgürleştiren bir mecra haline geliyor. Bu da tabii ki bir oyuncuyu iyi hissettiriyor. Bence bir tek oyuncuyu değil, o projenin içinde olan her etkeni, her detayı, teknik ekibinden yönetmenine kadar herkesin böyle daha elini güçlü hale getiriyor. Atıyorum çok karanlık bir dünyanın içinde olan bir karakter başka materyallerle, bu hani şimdi söyleyemeyeceğim tabii ki hani sansüre girmesin diye ama onları kullanarak, o objeleri kullanarak aslında 34 sayfa bir şey anlatmak yerine sadece bir hareketle ya da bir fiili bir hareketle bir şeyleri anlatmış oluyor. Dolayısıyla dijital platformlar bu konuda çok fayda sağlıyor diye düşünüyorum. Ben de işinde yer almak istiyorum tabii ki. Son olarak mutluluk zamanına geri dönüyorum. İnsanlar bu filme neden gelmeliler, ne bulacaklar? Yani kendi adıma konuşabilirim. İnsanlar bu filme neden gelmeliler benim için çok iddialı olur. Her anlamda yani. Sinemaya gitmek bence en önemli detay. Yani ülkemizde bu oran gün geçtikçe artıyor. Bu da çok sevindirici. Sinemaya gitmek, sanatın var olduğu yerlere iştigal etmek bence çok kıymetli. Dolayısıyla ülkemizde de bir sürü film yapılıyor her sene. Sinemaya gidip biz de tercih edilen filmlerden biri olursak çok mutlu olacağım. Yani romantik komedi türünde bir film. Dolayısıyla romantik komedi filmleri hep filmden çıktığınızda size güzel hissiyatlar bırakır. Tatlı bir tebessümle yolcu eder. O duygularla uğurlayacağımıza eminim. Çünkü biz klişe olacak belki ama vardır ya, çekerken çok eğlendik geyikleri. Gerçekten birbirini tanıyan bir ekip olduğumuz için çok eğlendik. O enerjimiz de bir şekilde perdeye yansıdı bence. Dün de ekiple beraber izledik. Gayet keyifli, eğlenceli duruyordu. İçine sindi yani. Herkesin vakti çok kıymetli. Hep bir telaş, bir hengame içindeyiz. O vakti güzel bir şeyle dolduracaklarını düşünüyorum ben. Umarım öyle hissederler film izledikten sonra. Merakla galayı bekliyoruz o zaman. Evet, saatler kaldı. Çok teşekkür ediyorum. Sağ Çok olun. keyifli bir söyleşi. Ben teşekkür ederim. Kadınları bu kadar iyi tanıdığına göre sen işini bilirsin. Hayır, bilmiyorum. Çünkü sen tanıdığım kimseye benzemiyorsun. Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel.